Salutare boys and girls. Băi, am decis să fac video ăsta acum pentru că sunt vreo 2 săptămâni de când am făcut upgrade-ul la motor la MKL Performance. Și ca să vedeți unde vă trimit, pentru că unii mi-a scris să nu recomand niciodată serviciuri moto, uitați unde vă trimit. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Și pentru că kitul celor de la ASS pentru furcă cred că nu a fost montat nicăieri în România. Cred că sunt primul care are așa ceva. E bine să vă duceți la profesioniști, nu la Nea Gigi din colțul blocului, care știe el să monteze o furcă, pentru că nu e o operațiune așa de ușoară. De altfel am setări pentru suspensie. A fost făcută motocicleta acum pentru greutatea mea, pentru înălțimea mea și este mult mai ok. Acum o să mai avem un pic de lucrat, pentru că mi se pare fața un pic cam tare. Bine, cum eram obișnuit înainte, era Edu Rider a văzut cum era fața, era flash, adică nu ți oferea niciun fel de încredere. Acum mi se pare că este mult prea tare și o să ne mai jucăm un pic la setări. În video de azi o să vedeți cum am schimbat amortizorul la MT-07, la MKL Performance. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. And hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption. Breathe faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns out. Be carefree, like
trot around the nursery and count sheep.